En este momento tenemos una lavadora Mave Aquasave Green de 8 kilos y nos presenta una falla que es el E2. ¿Cómo solucionamos esta falla? Esta falla es problema de el switch de seguridad que va atrás de esta tapa. Entonces, como podemos ver, puede ser por cable roto en esta partecita acá del switch. Entonces vamos a unirlo para empezar a mirar. Recordemos que una de las cosas que pueden afectar mucho la lavadora son el problema de las cucarachas o los ratones, que son los que se comen esta partecita. Unimos el cable y la lavadora comienza a funcionar de nuevo. Pero pues aquí también tenemos otros problemas que son problemas de amortiguación de la lavadora.